Бур лун, эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. Да, талун Вова Трошев местаӧ кута сьывны ме. Но збыль вылас ме кута кывзыны телевизор видзӧдысьяскӧд ӧттшӧтш, а сьывны кутас Изьваысь Николай Родионов. Бур лун, Николай. Видза оланныд. Зэв ыджыд аттьӧ, мый локтінныд миян студияӧ талунаысь. Да, мен зэв нимкодь эстӧн локті. И, ну, сійӧ кыдз бы челядьсянь вӧлі сэтшӧм мечта, топсӧ волыны именно телевизор пыр мед петкӧдласны. Телевизор пыр сьывны. Ну да. А кыдз шуасны, мечты сбываются. Ми, конечно, абу сійӧ, кодъяс та йылысь шуӧны, но ичӧтик мечтаяссӧ тшӧтш вермам пӧртны олӧмӧ. Но збыль вылас тэ локтін пӧртны олӧмӧ мӧд проект, «Гажа вой», да, зэв интереснӧй проект, кӧні коми сьыланкывъяссӧ гижӧны сцена вылын кыдзи концерт, и тайӧ лоӧ онлайн-концерт. Ну да. Корисны, и тоже зэв нимкодь сійӧ. Зэв ыджыд проект сійӧ, «Ми» котырыслӧн, мый найӧ сэтшӧм вӧчӧны зэв ыджыд удж, том йӧзыс гижӧны сьыланкывъяс, кыдз бы гӧсьтъясӧн, кодлӧн возможностьыс абу кытчӧкӧ петкӧдчыны, и вот сэтшӧм мыйкӧ уджыс зэв бур. Да, бур профессиональнӧй оборудованиеӧн, абу быдӧнлӧн эм сэтшӧм позянлуныс, сы вӧсна мый, ог тӧд, ньӧбнысӧ сійӧ, наверно, вывті дона. Ну, конечно. Видӧм аслыд. Ті видзанныд дона сьӧм та вылӧ? Ог. Тайӧ хобби вылас. Всё равно там мукӧддырйи, да, ну, мужичӧйяслӧн, тайӧ, кыдз шуны, арлыдыс содӧ, а игрушкаясыс, чачаясыс донаджыкӧсь лоӧны. Да, сійӧ, конечно, сідз, но он пыр вермы кыдз бы аслыд сійӧ позволитны. Мукӧд чачаяс вывті дона. Да. К сожалению. Да, да. Но ті сьыланныд ичӧтсянь? Да, школа пӧрасянь нин, начальнӧй классъясын велӧдчи, ме олі дед-баб дорын, дедӧ менам баянистӧн робитіс клубын. И, ну, ме кыдз бы дзолясянь сійӧ кывзі музыкасӧ, кутшӧм сійӧ ставыс карсьӧ. И, то есть, ну, в принципе, на баянсӧ кӧ босьта, кык-куим песнясӧ ме ворса. Ага. Заводитчис ставыс баянсянь? Да, да. Дедӧ мӧдіс эськӧ, мед ме велӧдчи, но ме аддзи, коркӧ сылӧн вӧлі гитара, сайӧдӧма вӧлі эськӧ на, аддзи да сэк решиті, мися, всё, ме гитара вылын кута ворсны. Ага. И кыдз бы баян вылас эг и велӧдчы. Ага. И воис сідз, мый тэ он просто ворс, а гижан сьыланкывъяс. Да. Кыдзкӧ сідз лои, ог тӧд, кыдз. Да, снимайтан клипъяс аслыд. Ну, кыдз клипъяс, чисто случайнӧй моментъяс, кор, а давай мыйкӧ гижыштам. Ну, давай, и кыдз бы сідз только. Кыдз сійӧ локтӧ? Сьыланкывъяс медводз, медводз кывъясыс. Кор кыдз, мукӧддырйиыс ме гортын, например, пукала, гитараӧн ворса, кутшӧмкӧ вот зэв отдельнӧй сэтшӧм мотив сюрас, и ме сы вылӧ вошъя кывъяс гижны. Коркӧ сідз, коркӧ наоборот, кывъяс вылӧ вошъя, ну, кутшӧмкӧ мотив подбирайтны. Ну, сійӧ кор тадз, кор тадз. Ну, талун ми тшӧтш сьылам. Сьылыштам, да. Да. Но медводз ме вӧзъя видзӧдны клип. Но абу клип, а тайӧ концертысь юкӧн неыджыд. Карын таво, буракӧ, карлӧн гажӧ, юнь 12-ӧд лунӧ, да. Сыктывкарын вӧлі концерт, и тэ тшӧтш пырӧдчин сэтчӧ. Да. Режиссёрӧс кора петкӧдлыны. Висьтала тэныд, мый колан тэ меным, быттьӧ югыдджык лоӧ, кор тэнӧ аддза ме. Шондіа лунӧн ми тэкӧдыд мунам ылӧ зэв ылӧ, ӧд меным колан ӧтна тэ. Киысь киӧ, и медым пыр сідз лоас, медым луныс дырджык коляс, кор орччӧн ми. Киысь киӧ, тэ меным медся дона, ме тэнӧ радейта зэв ёна, некор оз куз би. Меным колан ӧтна тэ, сӧмын аддзыны, мед быд лун тэнсьыд мелі синъястӧ. Кор ылын тэ, быттьӧ кӧдзыд эф менӧ кынтӧ, но радейтан биыс эз сеты вын. Колӧ, медым вӧлін мекӧд орччӧн пыр. Ӧд сьӧлӧмад кӧ пас пуксьӧ, сійӧ некор оз быр. Орччӧн мунам тэкӧд, менам киам тэнад ки. Тӧда, пыр сідз лоас, тӧда, некор оз куз би. Тайӧ рэп да поп сэтшӧм сорас, да? Да. Тайӧ сьыланкывсӧ ме гижи армияын служитігӧн, сэн тоже миян вӧлі гитара. И кутшӧмкӧ сійӧ тоже случайно сідз аркмис, воши гижны. Ага. И бӧрынас нин кор гортӧ локті, ме корси, код бы меным вӧчис сы вылӧ аранжировка. И сэк ме познакомитчи Рябашев Евгенийкӧд, сійӧ Сыктывкарын олысь, мыйкӧ, аранжировщик. Да. Вот, и сійӧ меным вӧчліс аранжировкасӧ. И вот, ну, сійӧ уна вося нин сійӧ, 2010-ӧд воын, ну, в 2011 году, в общем, сійӧ гижӧма вӧлі. Ага. И сэксянь сійӧ кыдз бӧрсьӧ. 10 воысь унджык нин песняыс. Да, да, да. А ыжда некытчӧ эг и петкӧдчыв. И ӧні сӧмын заводитіс юргыны. Да. Ме тӧда, мый сійӧ, тайӧ сьыланкывйыс зэв уналы кажитчӧ. Ну, да, тайӧ збыль сідз. Ну, зэй бур сідзкӧ. Ага. Но, гашкӧ, ог тӧд, сьылыштам. Кыдз, тэ дась? Ну, давайте, да, сьылыштам. Ага, но ӧні, видзӧдлы, да, ӧні ылла вылас кӧдзыд лои, тӧв локтіс, да, и топсӧ шонӧдчыны охота, и сы вӧсна ми сьылам, наверное, кутшӧмкӧ гожся песня, да? Ага. Сьыланкывйыс шусьӧ «Гожӧм». Гожӧм шонді, а гожӧм мен юрӧс гӧгрӧдлӧ. Оз сет шойччыны вӧль, быдлаті новлӧдлӧ. Юыс варкйӧ нин жарсьыс, дерт, ньылӧм пытшкын ме. Ставыс лоас зэв бур, юртӧ эн лэдзтӧ. Радейтчан пӧравойыс, том войтыр горасьыв. Бӧрйы муса тэ аслыд, ӧд гӧгӧр уна ныв. Асъя войӧдз ог узьӧ, ми унум век оз лок. Эн пукав гортад татчӧ, збоя лок. А видзалан жар гожӧм, збоя ставӧн кыпӧдам ки. Уна кад на водзын сылы ёна радлам ми. Медым сьӧлӧманым би оз куслы, медым мӧзъяс пыр некор том пӧраыс дум вылысь оз быр. Воу, воу, воу. Воу, воу, воу. Воу, воу, воу. Воу, воу, воу. Чукӧрӧн котӧртам ва дорӧ, йӧктам сьылігтыр. Бӧкынӧн сулав вай збой, тэ миян кругӧ пыр. Вӧртасын шонділӧн югӧр нин миян тыдовтчис. Сӧмын миян рыт на вошйӧ, а во нин асылыс. Гожӧм шонді, а гожӧм мен юрӧс гӧгрӧдлӧ. Оз сет шойччыны вӧль, быдлаті новлӧдлӧ. Асыв воис да быдӧн нин гортас мунны рад. Ӧд ӧдйӧ воас сьылан, йӧктан кад. А видзалан жар гожӧм, збоя ставӧн кыпӧдам ки. Уна кад на водзын сылы ёна радлам ми. Медым сьӧлӧманым би оз куслы, медым мӧзъяс пыр некор том пӧраыс дум вылысь оз быр. Татшӧм сьыланкыв. А, классно. Тані, ме думышті, миян колӧ подтанцовка. Да. Передача вылас. И светомузыка. Да, и светомузыка, да. Медым миян вӧлі тані дискотека. Миян локтіс юалӧм, но тайӧ юалӧмыс, буракӧ, водзджык локтіс, миян эм интереснӧй видеоролик, кӧні ті ворсанныд битбокс да баянӧн. Тайӧ, ме тӧда, тайӧ импровизация, да? Да. Сійӧ ми лӧсьӧдчим Изьва район отчётнӧй концерт, ну, республикаас Уткарлӧн тайӧ отчётнӧй концертъясӧ, вот, сы кежлӧ ми готовитчим, и танцклассын пукалім, детинаяскӧд сёрнитім, ме баян босьтім, мыйкӧ пиликайтны ошйи, и ёрт висьталӧ: давай мыйкӧ гижам, и вот сідзи кутшӧмкӧ и аркмис. Ага. Но медводз видзӧдлам сійӧс, ага, роликсӧ, сэсся сёрнитам сы серти. Изьва юбӧк, ки-кокыд дзерӧ-бӧрӧ век. Ӧд кор Изьва му вылын гаж, быдӧн йӧктӧ сэк, быдӧн быттьӧ, быттьӧ морӧс пытшкын эз йыб. Асъя воӧдз ог дугды кинан нин бӧрӧдны ми. Гӧгӧр унаӧс, быдӧн тані ас, аслыспӧлӧс коми сьыланкыв. Гӧгӧрвоана гажыд и пельӧс, ни ӧти тыртӧм пельӧс гӧгӧр. Сэтшӧм ӧти абу некымын. Эм юр пельпом вылын. Пельпом вылын. Да, тайӧ кутшӧм сьыланкыв? Ну, коми сьыланкыв, но сійӧ ме гижлі Луд праздник кежлӧ, миян вот Луд праздник, сы кежлӧ. Та медводдзаӧн татшӧм вӧлі талан, Но кыдз битбоксыс да, сійӧ импровизация, конечно, и сы вылӧ просто кыдз висьтавны, аранжировкаыс абу на, и сы вӧсна ме сійӧ кор тадз, коркӧ кодкӧ кӧ. Но сійӧ кыдз висьтавны, сцена вылӧ эз на петавлы сьыланкывйыс. Ага, сійӧ разнӧй жанръясын. Да, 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 кыдз бы бергӧдны позьӧ сэки. Шуала. Да. Ага. Интересно, да? Тшӧкыда тадзи музыкантъяслӧн татшӧм импровизацияыс? Ог тӧд, но кор вот тадз карсьӧ, сійӧ медся правдивӧй, сійӧ медся бура, наверно, аркмӧ. И менам, кстати, вот сразу юалӧм выйым видзӧдысьяс дорӧ, видзӧдӧны кӧ. Сэтӧн видеороликас ме пукала, и менам кокам кӧмалӧма кӧмкот. Вот. Ага. Кыдзи сійӧ шусьӧ. Сійӧ сценическӧй миян, конечно, вӧлі, но сійӧ вот оленеводъяслӧн, кодкӧ тӧдӧ кӧ, мед гижасны комментарийясын. Да, да, зэв шоныд кӧм, тӧвнас, да, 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 зэв, да, зэв бур ном. Да, да. Но бергӧдчылам медводдза сьыланкыв дорас, кодӧс ми петкӧдлім, «Киысь киӧ». Буретш тайӧ песня йывсьыс, буракӧ, тайӧ юалӧмыс. Александр Пивкин юасьӧ. Бумбокслӧн музыка кодь артмис медводдза сьыланыс. Гашкӧ, бумбокслӧн музыкасӧ кывза. Бумбокс — тайӧ ми сідз, эм сэтшӧм группа, да? Эм сэтшӧм группа. Ага. Но кыдзи висьтавны, кывза. Ну, песняяссӧ кывлі, да, но тайӧ вот музыкаыс «Киысь киӧ» дорӧ сійӧ мыйкӧ. Армияас служитігӧн миян сэн вӧлі заведующий клубом, и сійӧ вот зэв бура ворсӧ, сьылӧ гитаранас. И сійӧ вот меным петкӧдліс кутшӧмкӧ мотивъяс, висьталӧ, колӧ кӧ, кутшӧмкӧ используйт. И вот сэтысянь кутшӧмкӧ сійӧ и рӧдитчис. Артмӧ, та, ну, шыладыс сэтшӧм ӧтвыв удж. Да. Некымын авторлӧн. Ну, да, позьӧ сідз кык авторлӧн. Да, да, да. Ага. Ну, ставыс ведь зэв похож, например, кывзан да, зэв уна песня, ӧнія, тем более, кадас. Ӧтикӧс кывзан, а мӧд йылысь думайтчан, потому что сійӧ, ну, одно и то же. Три аккорда. Ага, ну да. И водзӧ Александр Пивкин юасьӧ, мыйла водзын эг кыв, эг аддзыв «Койташысь»? «Койташын» ме вот, кстати, этӧн сьыланкывнас, «Киысь киӧнас» ме участвуйтлі коркӧ, 2013-ӧд воын ме участвуйтім. Ага. И ме сійӧс сьылі, ме сійӧс нинӧм, конечно, эг прӧйдит. И ми на сэк ёрткӧд «Койташыслы» козьналім сьыланкыв медся водз, то есть перед самим концертом ми сьылім именно «Койташ» йылысь рэп. Даже верма строчкаяссӧ, наверно. 2013-ӧд во, кывлі кыськӧ, таво тані ыджыд праздник лоӧ Сыктывкар карын, «Койташ» нима. Кыдзи кылі тайӧ юӧрсӧ, кӧсйӧм лои миме. И сӧмын тайӧ ме ыджыд сцена вылын, тіян козин ваим сьыланкыв коми кылӧн. Кӧні тіян киныд, вай кыпӧдӧй вылӧ. Быдӧн тані талун тіянлы комиӧн сьылӧ. Тіян кывбуръяс? Да. Ага. Рэп, да? Позьӧ шуны, тэнад ёртъясыд сэки, ну, 13-ӧд воясӧ, гашкӧ, пуктінныд подувсӧ коми рэпыслы. Подувсӧ коми рэпыслы ми эськӧ пуктім, ме думайта. Но сійӧ вӧлі этша водзджык, «Изьваса кодзувъяс» проектын ми участвуйтім, и сэки ми сэтчӧ локтім, миянӧс корисны кыдз районас, да, вот, кодъяс сэтшӧм творческӧй личностьяссӧ коралісны. И ме эськӧ сэк, ну, сэк нин кыдз ме лыддя, сьывны бура кужи. Но ме локті, ме шуи: «Миша, ме сьывны ог кут, ме кута лыддьыны рэп». Вот, и сэк гижисны коми кылӧн первой коми рэпсӧ, сійӧ Инесса, мый нӧ фамилия? Орёл. Орёл, да. Инесса Орёл гижліс, и вот ми сы песнянас выступайтім сэк район кузяс. Да, миян сійӧ сьыланкывйыс эм, и ми сійӧ телевизор видзӧдысьяслы петкӧдлам, но реклама бӧрын. Ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд и гижӧй юалӧмъяс. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнита Изьваысь музыкант Николай Родионовкӧд. Да, рекламаӧдз ми висьталім, мый миян эм неыджыд юкӧн, кыдзи ті сэні гастролируйтінныд Изьва районті, Печора ю бокті ті ветлінныд катерӧн, да, и выступайтінныд, сьылінныд рэпсӧ. Да. Миян тайӧ рэпыс эм, и телевизор видзӧдысьяслы ӧні тшӧтш петкӧдлам. Талун ми тіянлы сьылам коми рэп. Миян чужанінӧн ло грезд вертеп. Ми томӧсь на и водзын, миян олӧм, и абу миян сьӧлӧмъясын полӧм. Ми татчӧ локтінныд кывзыны сьыланкывъяс, и унджык сьылӧны со мича нывъяс. А зонъяс жӧ ми чукӧртчимӧ нёльӧн, мӧда шуны, мый бӧрӧ миян. Со татшӧм неыджыд юкӧн, но гӧгӧрвоана, да? Кыдзи ті сэні сьылінныд и йӧктінныд. А, окей, ошибайтча, сійӧ выступлениеыс вӧлі Кычкар сиктын. Да. Да, ой, зрительяс серти ме сійӧс тӧдмалі, сы вӧсна мый ме ачым сэсь. Да, вот, Изьваса кодзувъяс, да, зэв интереснӧй проект жӧ вӧлі. Да. Изьва районын ӧні абу. Ну, мыйлакӧ оз нуӧдны. Да, сьӧмсӧ оз вермыны аддзыны, нӧшта мыйкӧ сэні уна, да, мытшӧд. Но тайӧ кадас сійӧ проектыс вӧлі, некымын во оліс, пырӧдчис зэв уна челядь район пасьталаысь. Каникулъяс вылын, да, сэні мыйкӧ велӧдчыны. Ага, новогодний каникулъяс вылын, да, сійӧ вӧлі. Мый сетіс тайӧ проектас? Ну, мый нӧ сетіс? Сетіс кутшӧмкӧ понимание вообще, кутшӧм сійӧ ставыс карсьӧ, абу мый тэ просто вот петан сцена вылӧ и вошъян сэн кӧ сьывны или сёрнитны, или вообще петкӧдчыны, да? А вот мый колӧ определённый подход, колӧ кутшӧмкӧ вӧрнысӧ даже кужӧмӧн, да, вот, и тыдз-тадз, кутшӧм миянӧс сы вылӧ велӧдісны. Кутшӧм колӧ сьывны, тоже пуктісны кутшӧмкӧ вот это первоначальный шаг, вот, велӧдісны. А медся дельнӧйыс, мен кажитчӧ, ну, кутшӧм сійӧ меным медся важнӧй, наверно, моментыс, вот, «Изьваса кодзув» проект вылас ми менам гӧтырӧкӧд тӧдмасим. И сэксянь ми вот пыр на тшӧтш. Сьыланныд тшӧтш? Ог жӧ, сійӧ хореографӧн рӧбитӧ, а сьывны оз сьыв. Ага. Тіян сэтшӧм семейнӧй, кыдз сійӧ шуӧны, подряд, да, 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 мыйкӧ таланта йӧзыс ӧтлаын олӧны. Но ті ӧд он уджалӧ некыдз культуракӧд, абу йитчӧма уджыс, и весиг сьылӧмкӧд абу йитчӧма. Ну, только как самодеятельный вот исполнитель, и всё. Рӧбита ме Ростелеком компанияын. Ага. Кыдз шуасны, йитчӧма ӧти мортас, сійӧ физики и лирики, да, торйӧдан да йӧзыс, физикъяс да лирикъяс, а тані физикыс да лирикыс ӧти мортын. Два в одном, да. Два в одном, да. Миян эмӧсь комментарийяс, юалӧмъяс. Ирина Дульцева гижӧ, рочӧн гижӧ. Слушаю вас, и сердце радуется. Столько талантливых молодых людей. Желаю творческого вдохновения и сохранять дальше коми кыв и культуру. Ну, спасибо, очень приятно. Да. Эм нӧшта юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ. Кутшӧм инструмент вылын окота ещӧ Николайлы велӧдчыны ворсны? Саксофонӧн, гашкӧ? Ну, тӧданныд, ме сэтшӧм йывсьыс ме тоже думыштлі вӧлі, и меным кажитчӧ, сэтшӧм граница сыӧн, наверно, абу. Мен кажитчӧ, мый ме босьта инструментсӧ, и ме некымын песнясӧ ме по-любому велала. И зэв это дженьыд кадын. Гортын менам ударнӧй установка эм, детинаыс менам, но пиӧ менам занимайтчӧ, тоже кужышта ворсны. Баян вылын, да, вот неуна. Но медся мен, конечно, гитараыс вот медся нравитчӧ меным. А сідз, ну, велӧдчыны кӧ, серьёзнӧя кӧ, колӧ скрипка вылын, наверно. Ну, сэні, кыдз шуасны, идеальнӧй слух колӧ. А, да. Да. Эм, да, к чему стремиться, кыдз висьтасны, эм, кытчӧ муннысӧ. Да. Ну, сы вылӧ кад колӧ. Ага. Ӧні олӧмас кадыс ыжда абу. Ага. Сійӧ ӧні, сы вӧсна и мыйкӧ гижан кӧ, в основном войын гижан. А оз овны сэтшӧм мӧвпъяс вӧчны, гашкӧ, кутшӧмкӧ, ну, семейнӧй дуэт? Ну, нылӧкӧд, да, ме виччыся, быдмыштас, а ӧні тоже занимайтчӧ, ветлӧ вокал вылӧ. Ага. Быдмыштас и кутам сьывны обязательно. Классно. Позьӧ нӧшта коркӧ волыны нин. Эфир вылӧ. Да, семейнӧй, ог тӧд, группаӧн. Эм нӧшта комментарий, Валентина Попова гижӧ. Молодцы, настолько красиво поёте, творческих успехов и удачи, сохраняя культуру и быт коми народа. Спасибо. Миян, да, роч комментарийяс, гашкӧ, йӧз гӧгӧрвоӧны коминас, но гижнысӧ сьӧкыдджык ли мый. Да, но и мыйкӧ, ӧні ӧд абу быд телефонын, кыдз шуасны, коми кывйыд эм, да, вот мукӧдыслӧн. Сьӧкыдджык, да, телефонсянь кӧ гижан, сьӧкыдджык. Но шуӧны тай, музыка, сьыланкыв тайӧ, кутшӧм кывйӧн эськӧ сьывны, сійӧ йитӧ пыр йӧзсӧ. Конечно. Ме ӧд ог просто, например, кутшӧмкӧ англоязычнӧй песняяс кывзы, да. В основном сійӧ ог и гӧгӧрво, мый йылысь сьылӧны, но сійӧ нравитчӧ топсӧ, потому что кутшӧмкӧ подачаыс аслыспӧлӧс, музыкаыс сэтшӧм. Да. Ага, музыка, гӧлӧс. Миян кадыс мунӧ передачаас, и окота кывзыштны мыйкӧ нӧшта. Хорошо. Ӧні воссьылам сьывны сьыланкыв ме гижлі, сійӧ медбӧръяс костсьыс нылӧлы ме сійӧс гижи. Между прочим, «Василей» конкурс вылӧ ме сійӧ выставиті, но мыйлакӧ эг прӧйдит. Да? Да, к сожалению. Ну, ӧні хотя бы, да, эстӧн мый эз босьтны «Василей» вылӧ, мый йӧзыс воштісны, да? Висьтав мен зэв ыджыд мӧвпъястӧ, мый тэнад думъясад, коді быттьӧ би югъялӧн ӧзъянтӧ, шогсьӧм он тӧдлы тэ, кыдзи шонді. Кадыс мунӧ коркӧ ӧдйӧ, коркӧ дыр. Югыд рӧма медым вӧлі туйӧд пыр. Тӧд, мый ставыс лоас, кыдзи кӧсъян тэ, некор эн тэрмӧд кад, олӧмыс ӧтчыдысь. Медым кокни вӧлі орччӧн лоа ме, киыдыд нуӧда шоныда кӧдзыдысь, нылӧй. Быдман тэ, водзӧ пыр мунӧ кад, збыльмасны мӧвпъясыд регыд. А лоас кор олӧмыд аскиад, некор эн пов, сьылас мед лов, а ме лоа тэкӧд. Кадыс мунӧ коркӧ ӧдйӧ, коркӧ дыр. Югыд рӧма медым вӧлі туйӧд пыр. Тӧд, мый ставыс лоас, кыдзи кӧсъян тэ, некор эн тэрмӧд кад, олӧмыс ӧтчыдысь. Медым кокни вӧлі орччӧн лоа ме, киыдыд нуӧда шоныда кӧдзыдысь, нылӧй. Висьтав мен зэв ыджыд мӧвпъястӧ, мый тэнад думъясад, коді, нылӧй. Да, юрын ӧти юалӧм бергалӧ, мыйла эз босьтны «Василей» вылӧ сьыланкывсӧ. Ме стӧчасӧ ог и тӧд, эз шыасьны конкретно, эз шуны мыйла. Ага. Но хотя и вроде бы и конкурсыс на современную коми песню. Да. И мен кажитчӧ, зэв современнӧй аркмис. Современнӧй сьыланкыв вылас видзӧдласыс миян ставнымлӧн торъялӧ. Да, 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 торъялыштӧ, да. Да. Но ме чайта, телевизор видзӧдысьяс вермасны донъявны, сетны донсӧ и Да. Шуан тай, сьыланкывйыс олӧ оз сэк, кор кутшӧмкӧ жюри ли мый сэні донъялӧ, а кор йӧзыс донъялӧны. Да, сы вӧсна мый медводз практика. Да, вот, да, да, мед йӧзыс кывзасны, и кодкӧ аддзас мыйкӧ ассьыс сэтӧн сьыланкывъяс. А мый, ну, медъёна кутшӧм тайӧ, кутшӧмкӧ гажа сьыланкывъяс, либӧ кутшӧмкӧ минорнӧйджык? Кор кудз, вот, ме ог тӧд, сійӧ мыйысь зависитӧ, коркӧ мукӧддыръяс овлӧ и зэв настроение лёка, зэв гажа сьыланкывъяс гижсьӧны. Ага. Ог тӧд, ог куж висьтавны. Да, интересно. Сійӧ пыр интересно, кор музыкантъяс висьталӧны, мый кутшӧмкӧ лёк настроениеӧн, кор гажтӧм гижсьӧ гажа сьыланкыв. Ну, вот овлӧ сэтшӧмыс, да, вот мыйлакӧ. Да, мортыс зэв интереснӧй. Зэв интереснӧй существо, да. Эм юалӧм, Александр Пивкин юасьӧ: кодлысь музыка медъёна радейтӧ? Ну, да ме ставсӧ, наверно, кывза сідз. Даже ог и куж. Радейтана жанр, гашкӧ, эм. Ну, если кӧ сёрнитны вот гитарнӧй вот песняяс йылысь, то, наверное, группа «Пицца», может быть, да, сэтшӧм вот, «Марсель». Ну и, да, в принципе, всё подряд, как бы. По настроению, да, да, да. Збыль вылас. Коркӧ тайӧс кывзан, коркӧ мӧдӧс мыйкӧ кывзан. Ага. А миян кадыс этша нин колис, но мен окота вот висьтавны, тэ ж гижан он сӧмын аслыд. Он сӧмын аслыд сьыланкывъяс, кывбуръяс. Сы вӧсна мый вот 2014 воын Ухтаын вӧлі зэв интереснӧй проект, «Райда» тӧдса мойд мюзикл. Збыль вылас зэв интереснӧ, ог тӧд, мыйла сійӧ дугӧдісны, но кывъяссӧ. Да, гижӧны. Вроде бы вит сьыланкыв сэн вӧлі. Ага. И ме вот сійӧ гижлі. И ӧнӧдз на вот ме сійӧ кыдз бы используйтла гортын, вот сьывла. И медся интереснӧй сэн вӧлі, мый сьылысьясыс коми кывсӧ оз тӧдны. Да, да, да. Сійӧ медся, мен кажется, интереснӧй. Да, да, да. И найӧ сьылісны комиӧн. Но збыль вылас мюзикл зэв интереснӧй. Сэн ещӧ музыка. Да, да, да. Ну, кыдз бы профессиональнӧя бура карӧма. Жанръяс. Но мыйлакӧ вот кыкысь петкӧдлісны и дугдісны. Тоже мыйла. Да, сідз. Да, и нӧшта тэ велӧдан Ижмаын челядьсӧ йӧктыны брейкданс. Брейкданс, да. Ме ачым челядьсянь занимайтчим тоже начальнӧй классъяссянь. И кутшӧмкӧ сійӧ вот быдмис сідз, мый ӧнія челядьыс мыйкӧ пукалӧны куш телефонъясӧн, да, и колӧ топсӧ быттьӧкӧ мед мыйкӧ занимайтчасны, сэтшӧм кутшӧмкӧ направитны найӧс, да, и уна челядь эськӧ ветлӧ, но гежӧдыс, аддзан, вот синмас, мый сійӧ мӧдӧ, сійӧ локтӧ и быд лун занимайтчас, кывзӧ тэнӧ, да, и сійӧ бура кывзас, и сійӧ заэддьӧ велалӧ. А мукӧдыс локтасны, ну, сідз ышмыштны, да, вот челядь костаныс мыйкӧ сідз общайтчыштны. И, ну, кутшӧмкӧ налӧн сьӧкыдджык аркмӧ. Ну и бара жӧ соревновательнӧй дух, кор унаӧн сэк найӧ старайтчӧны кутшӧмкӧ, ага, менам бурджыка должен аркмыны. Да, петкӧдлыны. Да, да, да. Бур. Ага. А эз вӧв окота, миян кадыс колис некымын секунд, да, джынйӧ. Эз вӧв окота вот мунны уджысь и сӧмын творчествоӧн занимайтчыны? Вӧлі, но ми кор вот эг на поступитӧ велӧдчынысӧ, миян ӧтик знакомӧй висьталіс, мый культураыс оз верд. Колӧ рӧбитны, кӧнкӧ нормальнӧ рӧбиталан, а культуранас именно как самодеятельный, да, вот. Мед сійӧ тэныд эз кутшӧмкӧ нагорнит, да, вот, мед тэ сійӧ, ну, сійӧ мед тэ нравитчис. То есть прӧст кадӧ, да, войын, кыдз висьталан, да, да, войын гижны сьыланкывъяс. А кор тэ быд лун кутан локны рӧбита вылӧ, кӧн колӧ ӧтарӧ сьывны или мыйкӧ йӧктыштны, выступайтны, да, мен кажется, сійӧ всё заэддьӧ, разонравитчас кутшӧмкӧ. Аттьӧ, Николай. Аттьӧ тіян. Мый волінныд. Ме чайта, телевизор видзӧдысьяс восьтісны аслыныс нӧшта ӧти коми мортӧс, коді видзӧ, да, коми культурасӧ, сьылӧ коми сьыланкывъяс. Позьӧ босьтны, кыдз шуасны, на галочку, да, аддзыны Николайӧс, аддзыны сьыланкывъяссӧ, ӧтуввезйысь кывзыны. Да. Телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, «Ми тані сьылам» уджтас веськыд эфирын вӧлі сёрниті изьваысь музыкант Николай Родионовкӧд. Видзӧдӧй аски миянлысь уджтас тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ.